Siwmai Blantos. Miss O'Hare sy 'ma. Rownd 2. Can newydd sbon. Yn dano idiomau Cymraeg. Chi'n barod? Coni off, boys. Idiomau Cymraeg, hynod o faidd, fel wyntydd rhaid i'w domen y boeth. Bydd pob gelyn, geiriau'n llifo, dagrau llifo troeth, dilynwch y gam, manylion man, geiriau glan, byddwch yn ddoeth, chwythu fyny camsyniadau fel petrol i fflan noeth. Eich sylw, please, rapio'n gloi, byddwch fel cael peas, na ceisio esbonio mor gymaint y gallai o'n cadwch i fyny rian ydd efallai dwi'n sôn am y geiriau sy'n diffyg yna sydd yn rhoi ar dudalen rhoi deall nhw'n gywir. Enghraifft, byddwch fel cael peas yn meddwl siarad yn gyflym. Idiomau mewn y ran yma. Man y monkey. Edrych ar dy hun ar big ar draen, dwi ar frig y bryd fel bog am braen. Pension dy idiomau, dwi'n colli hi braidd, bydd stopodd dysgu heb os nac o'n i bai. Sefyll yn falch ar gefn fy nghyffil, chi ar gefn eich ceffil gwyn. Yn awr ar gefn eich ceffil, cwta gan fy mod i'n ceffil blaen a un a gwrdd a chollodd eili. Y cyntaf i'r fili geith falu, chi'n cyrraedd fel cyffon buwch, yn draed moch, a chwyntyn eich dydnau yn creu fel babi. Rhi hwyr, siambl siwr, byddech chi'n dysgu pwy a wyr, boes yn bach, siarad clecs, chi'n siwp siafod, bit of next. Miss O'Hare, beth am drio chilo mas glywed y geiriau, ti di mynd yn eitha gas. Paid becso, dysgu'r plant o sut i ddeud sawl idiom, a fel mae rap yn cael ei neud. Ti'n athrawes, nid y stond i nesaf. Be? Just yn deud beth am cadw yn dy le. Dwi'n geni, lot o angerdd yn y gan, na ceisio esbonio yn y pennill nesaf. Paid y chwd i paisio'r ôl, paid y roi'r ffidil yn y tŵr, paid y mynd dros ben llestri, wedai hi tro ar ôl tro. Di cael Sion fy mol o bobl siarad i chelu gloch, bod y Gymraeg ddim yn bwysig yn dirywio'n hala fi goch, ond fe ddawr hael ar fryn yng nghan o storm garw bydd y Cymru neud siŵr, wnaeth yr iaith